Dieu avant toute chose, tout ce qui finn et kree, finn et kree par lui et pour sa gloire. Et avant tout cela, li ti existe, et après la dissolution de tout cela, li pou ankor existe, kar li enn Die deternite. Aleluya. Aleluya. Enn sel Die ki nou pe adore ce matin, se Zezi Kris. Amen. Pena lot Die a so gos, a so drwat, avan li pa finn ena de Die, e apre li pa pou ena de Die, parski li inposib, li pa kapav existe dot Die ke li. Amen. Aleluya. Aleluya. Kar limem li dir, li pa konn dot Die ke li. Aleluya. Aleluya, legliz. Aleluya. Alor, ere ki nou dan laprezans di sel vre Die, e nou ena so nom ki finn et invoke sir nou atraver lo di batem, o nom de Zezi Kris. La, tou seki pa ankor et batize, zame pa panse ki nou ankor tro zenn, nou ankor tro zenn pou port le nom de Zezi Kris, parski mo redir, sote, pile, vire, tourne, pena lot semin ke li. Amen. Ale. Aleluya. Kot nou anvi, fer seki nou anvi, atann 10 an, 20 an, 30 an, petet pou ena kelkesoz ki nou pou al dekouver dan enn paz sekre dan Labib, pou ena enn lot semin. Non. Laparol de Die, Zezi Kris dir, "Je suis le chemin." Amen. Aleluya. E nou bizin port le nom de Zezi Kris pou le pardon de nos peche. Amen. Ou nou pou ale? Se twa ki ena leparol de lavi eternel. Aleluya. Alor, nou ankouraz tou seki pa ankor port le nom de Zezi Kris, pran ladesizion, port le nom de Zezi Kris pou le pardon de zot peche. Aleluya. E osi, nou rann gras pou le bonn nouvel ki nou finn resevwar de Durban. 26 finn port le nom de Zezi Kris. Aleluya. Aleluya. Nou rapel lame pou zot. E nou, kouma laglwar de Die pe manifeste. Aleluya. Preske tou le semenn, dezam la, dan Sid Afrik pe azoute an nonb, e osi o Mozanbik, nou finn ena 18 ki finn pran le nom de Zezi Kris. Amen. Aleluya. Aleluya. E la, nou priye pou zot persevere, e seki pa ankor resevwar Lespri Sin, osi zot et batize di Sintespri, e ki zot demer dan laverite de Die, e zot fer zot zefor pou et sove. Aleluya. Aleluya. Rann gras pou lev de Die. Yer, mo finn parl avek le paster Jennings, e ankor mo aport zot le salitasion de not apot, le paster Jennings. Aleluya. Nou gard li dan lapriyer, parski, kouma li pe dir mwa, ena boukou, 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 boukou de travay ki la enorm. Li pa zis headquarters, me ki li Lamerik an antie, lemond an antie, li responsab e li ena boukou de soz a fer. Touzour priye pou not apot. Amen. Balas li dan lapriyer e demann Die donn li touzour lakrint de son nom, gard li touzour inb devan Lesegner, ki Lesegner pe donn li touletan lakonesans, larevelasion, afin ki, par seki li resevwar, nou osi, nou et ansegne korekteman. Amen. Aleluya. Aleluya. Nou rann gras osi pou le frer Williams, ki touletan la, e, mo dir, so skrib, e pe la pou amenn laparol pou kapav dan laparol de Die, e se kelkesoz dextraordiner kan nou trouv Lespri de Die, kouma ena set inite despri. Amen. E vreman, nou rann gras a Die pou sela. Amen. E not frer osi, touletan, li demer dan limilite, li demer dan lakrint de Die, e ke Die li servi not frer ankor plis pou so laglwar. E la, mo anvi rapel legliz ke a Lil Moris, nou ena kat plas, pa sink, pa sis pou lemoman, e nou ena selman kat lie kot laparol de Die li gagn prese, legliz, se a Sint-Krwa. Amen. Rapel mwa ladres, mo frer. 8 rue Sainte-Famille, Roche-Bois, Port-Louis. 8 rue Sainte-Famille, Roche-Bois, Port-Louis. La première église de notre Seigneur Jésus-Christ, tous les dimanches à 3h30. 3h30. E dan lasemenn osi, ena reynion de priyer, me lareynion de dimans, li a 3h30, a ladres ki nou finn mansione. Sa, se Sint-Krwa. A Vacoas, Pierrefonds nimero 1, Vacoas, la osi, se la première église de notre Seigneur Jésus-Christ, où c'est le ministre Ajay Madou ki responsab, e legliz dimans a 4h de lapremidi. E osi, mardi, nou ena reynion de priyer a Vacoas, 7 er diswar. A La Gaulette, pli presizeman Coteau Raffin, chez le frère Victor Manuel. Victor Marcel. Marcel, legliz dimans a 9 er dimatin. La première église de notre Seigneur Jésus-Christ. Et nou headquarters ici à Maurice, li trouv à l'avenue Ollier, numéro 6, à côté de Super U de Belle Rose. E legliz isi, dimans, 9 er 30, e mardi a 4 er. Alor, se le kat plas kot la première église de notre Seigneur Jésus-Christ li reyni, pena lot plas ankor, pou le moman, a Lil Moris. E osi a Lil Rodrig, Grand Lafouche Manm, tou le dimans, se le frer Stephenson Félicité ki est le responsable. Legliz dimans, si mo pa tronpe, se a 9 er 30 li koumanse. Alor, laba osi, se la sel plas ou legliz, la première église de notre Seigneur Jésus-Christ, li trouv li, ziska nouvel ord. Alor, priye pou ke legliz li kapav ankor ena dot plas, mo dir ofisiel, parski li inportan ke nou pe krwat, nou pe grandi, me mo anvi rapel sela, donn ladres pou ke tou seki pe regard nou, zot kone kot sa, zot ena enn plas pou zot vini, kit zot fos legliz, kit zot fos paster, kit zot fos madam paster, kit zot bann fos bishop, zot bann fos apot, kit tou sa bann foste ki zot ti la, laba, e zot kone kot laverite ete. La parole de Dieu dit, nous, séparez-vous, dit le Seigneur. Sortez du milieu de mon peuple. Tous ceux qui pe like, tous ceux qui sont en accord avec ce que la parole de Dieu, la vérité de Dieu, qui peut être prêchée ici, pa zis nek like, res kot zot laba. Separe, sorte, e Dieu pou akeyir zot. Vinn dan laverite, porte le nom de Jésus-Christ, comme il est dit, repentez-vous et que chacun de vous soit baptisé au nom de Jésus-Christ pour le pardon de vos péchés. Pa fer plezir ou papa, pa fer plezir ou mama, pa fer plezir ou granmer, pa fer plezir ou tonton, pa fer plezir ou madam si li paster, pa fer plezir ou garson, ou tifi si zot paster, parski bann la, si zot pena laverite, e mem ou granmer, si li enn paster, deza li enn mantez, ou mama, si li enn paster, li enn mantez, mo dir li pastez, parski pa existe paster, madam paster. E si ou tifi enn pastez, li enn mantez, alor deza ou dan mansonz, kit mansonz, vinn dan laverite, parski ou pe zwe avek ou lam. Mwa, Pol dir, à quoi sert-il, mo finn fer tou sa zefor la, ki kan mo ariv dan bout, mo diskalifie. Ou kontan laverite, ou kontan Zezi Kris, marse, Zezi Kris inn dir, si vous m'aimez, vous garderez mes commandements. Voici un commandement que le Seigneur finn done, repentez-vous et que chacun de vous soit baptisé au nom de Jésus-Christ pour le pardon de vos péchés. Alor, si ou kontan Zezi Kris, ou pou ekout seki Lesegner finn dir atraver so bann sin profet, so bann sin apot. Pe inport ki ou paster li pou dir ou, me si li pa selon laparol de Die, nou dir anatem. Nou dir anatem. Amen. Set om li pe amenn nou dan lanfer, aret swiv set om, me swiv Zezi Kris. Alelouya. Alor, nou pe invit zot, nou pe ankouraz zot pou abandonn lafoste e pou retrouv nou, vini, vinn zwenn nou sur le train de la vérité de Dieu. Sa trin la, li pe ale e li la, li ena enn stop a Lil Moris. Li ena enn stop dan Sid Afrik, li ena enn stop dan Mozanbik, li pe travers atraver lemond e li pe ramas les brebis du Seigneur. E les brebis du Seigneur, li pou antann lavwa du Seigneur, e ki li pou bizin fer? Demer dan plas kot li ete laba? Demer dan patiraz andeor? Demer dan lemensonz? Demer dan sa legliz kot so papa enn fondater ki zame li pa kapav fondater okenn legliz? Non. Zezi Kris dir, mes brebis entendent mon lavwa e zot swiv mwa. Amen. Alelouya. Alelouya. E se sa ki nou pe fer. Nou pe swiv Zezi Kris, laverite de Die, laparol otantik, la sainte doctrine. Non pa nou pe pran lele falsifie, lele frelate de laparol, me nou pe pran lanouritir ki e lavre parol de Die, la sainte doctrine, laparol otantik. Amen. Alelouya. Amen. Alor, nou pe ankouraz zot, abandonn lafoste, abandonn lemansonz. La mem pran enn gran mansonz ki pou fer dan zot legliz biento la, le 24 desam. Alor, pran enn gran mansonz ki pou fer. Lespri de Nwel. Mem enn lespri sa. Enn move lespri. Enn lespri di diab. Alelouya. Kot bann zanfan isi inn afransi, zot fini kone bonom Nwel enn mansonz sa. Zot fini kone se bann kiksoz manti ki pe koze. E nou, enn vre papa, enn vre mama, si li kontan so zanfan, ki li pou donn de bonn soz a so zanfan. Amen. Li pa pou donn li enn kiksoz mansonzer. Li pa pou donn li enn lespri di diab, fer li krwar dan lediab. Pou fer li krwar dan bonom Nwel. La mem dir ou bonom. Me kan nou dir zanfan bonom, ki vedir per. Vedir zanfan bonom pe vini la. Kifer, si zanfan pe fer dezord, alor nou fer li per. Me nou fini dir bonom Nwel. Alor, nou redir, pep de Die, si ou le mars dan laverite, si ou sinser, aret, mo redir, asiz parmi seki pe apel bann moker. Paster la, li pa kapav vinn dekouraz ou. Komie letan to la avek mwa? To finn la, to finn donn koudme dan lev de Die, to kone mo pe bizin twa finansierman, to enn gran sipor dan legliz. Imazinn sa finans la. Li pou perdi sa ladim la, li pou perdi sa kas la. E kouma to pe siport nou? To mem get komie to fer. Non. Kan nou kone nou fer erer, nou rekonet ki nou fer erer, nou repanti, e se sa. Pa pe get bann la pou ki nou pou al. Legliz romenn, legliz katolik romenn ki sorti a Rom, nou, nou sorti de Zerizalem, lapremier legliz ki finn et etabli par les saints apôtres. E nou pe persevere dan sa lansegnman la. Nou pa pe ni altere, ni fer konpromi, ni azoute, ni retranse, me nou demeure dans cette parole telle qu'elle a été transmise. Ou konpran seki laparol de Die li dir ou, li pa sanze, yer, azordi, eternelman. Me nou pa kapav vinn sanze avek letan. Nou pe azout tou kiksoz dan legliz, nou pe fer legliz vinn kouma enn briani. Dan briani, mo met inpe sa, mo met inpe sa la, mo met inpe sa la, mo met inpe sa la, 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 nou vinn enn kari melanz. Ou napa kone ki ou pe manze. Me nou bizin, parski laparol de Die dir nou, goutez et voyez combien l'Éternel est bon. Me poukwa Die dir nou goute? Pou nou gagn lasaver, pou nou kone ki nou pe manze. Bondie pa donn nou enn kiksoz koumsa, ninport ki kalite manze, li nek pran sa, li met devan ou manze. Non. Die donn nou seki e parfe. Amen. So parol pena erer, pena okenn konpromi dan so parol. Alelouya. Pena melanz dan so parol. Pena modernite transform so parol, azout bann lezot kiksoz, parski mintnan nou pe viv dan letan modern, nou pe swiv enn Zezi Kris modern. Enn Zezi Kris, hein? Mo pa kone ki kalite Zezi Kris azordi zot pe swiv, enn Zezi Kris raper, enn Zezi Kris rock'n'roll, enn Zezi Kris ki kalite? Enn Zezi Kris premie minis? Kouma zot pe swiv? Hein? Ki kalite Zezi Kris zot pe swiv? Mwa, mo pe swiv le vrai, le Seigneur des Seigneurs, le Roi des Rois, et il ne change pas. Amen. Li dir pena sanzman d'ombre ni de variation dans sa présence, car il est toujours le même hier, aujourd'hui, éternellement. Kouma se fait-il legliz azordi, li sanz sa Zezi Kris la? Kouma ou legliz azordi, li pe amenn sa Zezi Kris la ou? Ki Zezi Kris? Deziem personn de Latrinite pa existe. Ki Zezi Kris? Peti Zezi Kris, enn peti Die, dan ou liv Nouvo Mond, li pa existe. Ki Zezi Kris? Enn profet, selman enn profet, li le pli gran de profet. Alelouya. E li pa zis le pli gran de profet, se li le Mesi, se li l'oint, l'envoyé, l'agneau de Dieu. Et c'est en lui que demeure corporellement toute la plénitude de la divinité. Car en Christ, Dieu ti en lui dans sa lekor la, ti dan Kris ki Die ti pe fer rekonsilie rekonsilie lemond avek limem. Setadir pe rekonsilie ou avek Die. C'est pour cela la parole de Dieu dit, nous vous en supplions au nom de Jésus-Christ, soyez avec Dieu réconciliés. Nou pe sipliye zot. Nou pe sipliye zot. Sauvez-vous de cette génération perverse. Letan pa pou vinn meyer. 2021 pou vinn meyer. Lakoz sipozeman inn gagn enn bann vaksin ki pou fer pou Covid. Ou sir ki sa vaksin la pou fer ou bien? Tou kalite spekulasion la, dernieman mo'nn lir lor sa vaksin la, bann madam kapav vinn steril. Vaksin la fer bann madam vinn steril. Me ki pe fer? Ti ena enn vaksin Lamerik ti pe fer avek bann nwar, ti pe met sifilis avek zot. Pe fer swadizan enn vaksin pou swagn zot, e ti pe met enn malad avek zot. Me ki lom pou kapav fer? Ki kiksoz lom pena okenn mwayin pou sov nou. Kan Die finn desid sela, personn pa kapav al kont lavolonte de Die. Sel Die li pou dir lanz de lamor, aret to lame. Parski Die ena lepouvwar pou aret li. Poukwa? Parski Die ki finn dir li ale, al detrir. Alelouya. Se pa enn plezantri seki pe arive dan sa mond la. Plis de 2500, mo antann dan linformasion an Amerik, apre zot finn bien fer zot fet Thanksgiving, sipa ki Black Friday, aster la, 2500 finn mor par zour. 2500 par zour. 225 000 personn infekte dan enn zour. Savedir dan 5 zour, Lil Moris antie fini gagn Covid, selon lakalite kalkilasion. Eski nou pe rann nou kont seki pe arive? Me lom pa pe panse a sela. Lom pe panse seki pou arive le 24 la, li pe koumans met so ti larb de Nwel, e kan nou dan so magazin pe al aste so bann larb de Nwel, pe al dan magazin pe al aste so bann dekorasion de Nwel, sakenn pe met varyaz ki pli bel larb de Nwel li pou met kot li. Sakenn pou al aste bel bel kado, pou al met kek lor so latet, hein? Ant frer, ser, sakenn pou al montre kisannla pou donn mama pli bel kado. Apre pou pey pandan, sipa 5 an, pou bizin pey kado la. E sipa ena kas osi, pa kone ki pou ena lane prosenn, sipa pou ena saler, pou gagn kas, pou kapav pey sa det la la. Ou trouv lerla, magazin la vini, dir, "Be rann sa kado la." Alelouya. Poukwa? Pou enn fet ki pena nanye a fer avek laparol de Die. E seki pli malere ladan, se bann ki dir ki zot bann swiver de Kris. Nou kone sa fet la inn vinn enn fet internasional. Tou relizion pe fer. Amen. Tou relizion. E la pa mem kone ki li pe fer, pe pran enn bout brans, pe met kote, ou dir, "Ki sa?" "Ah, wi, wi, sa pou zanfan, bien zoli." Lemond an antie pe fer sa fet la. Sa lespri la, li resi atrap lemond an antie, me nou rann gras ki nou finn et libere de sa lespri de servitid. Alelouya. Alelouya. Aster, kan dimoun pou vinn dir nou, sipa swa Zwaye Nwel ou swa Merry Christmas, nou dir, nou pa selebre sela. Ou kone la, dimoun, nou pa fer Nwel, nou pa fer, parski li pou etone. Tou dimoun pe fer. So vwazin pe fer, dan ninport ki relizion zot pe fer, dan ninport ki krwayans zot pe fer, mem enn ate osi pou fer plezir so zanfan, li pou met sa, li kone, li kone, li pe met enn soz, li pou fer enn deko dan so lakaz. Me nou, nou rann gras ki nou larzan reste. Nou nepli depans nou larzan dan linitilite. Ou anvi donn kado zanfan, donn kado fami, ena 365 zour, exklir, tir le 24, le 25. Apar sa, ou kapav donn kado toulezour. Pa bizin enn zour, kouma nou dir, fet de mer, se pa fet de per, se sa enn sel zour dan enn an pou onor mama ou papa. Lezot zour, ou maltret zot, ou pe touy zot, ou pe viol ou mama, ou pe evantre ou granmer. Hein? Apre fet de mer, bonn fet. 364 zour, ou finn maltret mama, ou finn bat mama, ou finn fer tou kalite martir mama. Apre, zour fet mama, lerla ki pou amenn enn gro bouke fler pou vinn donn mama. Mama. Ala ou kontan, mama. Me li parey. Laparol de Die fini averti nou de tou sela. Li dir nou, quelle alliance y a-t-il entre Christ et Bélial, entre le temple de Dieu et le temple d'idole ? Ale. Lespri de Nwel, lafrenezi finn rantre. Kouma rant dan 1 desam, depi avan mem, depi novam, mo trouv partou inn koumans met zot bann ti larb de Nwel dan magazin. Answit fini pe fer dimoun la konpran. E dimoun la inn abriti. E tou dimoun la inn koumans abriti. Dan magazin, pa kone ki pou pran, pa kone ki pou pran, pa kone ki pou fer, pa kone ki pou fer. Ou ena larzan tro boukou, donn li dan bann sant de charite, donn li dan bann kouvan, donn li dan bann sant kot la pe ed bann vev, bann orfelin, bann dimoun ki pena manze. Donn sa bann larzan la, sa ou pe fer pli gran kiksoz. Aleluya. Ed bann personn dan lebezwin. Pa al aste kado fet de Nwel, la ou trouv dan bann sipermarse pou met kadi. Mem lafet de Nwel, aste ti sousou met dan kadi. Ou trouv bann televizion, radio pou met zot bann program la pou Lanwel, avoy bann prezan, bann la bann distribie. Non, nou pa avoy okenn prezan pou Lanwel. Bann distribie nanye. Parski mo ve dir, lespri de Nwel, se enn lespri diabolik. Se enn kiksoz diabolik. Nwel pa mansione dan laparol de Die. Krismas pena dan laparol de Die. Me se kiksoz ki zot finn azoute dan laparol de Die. Me mo redir, li malere ki seki se disent chrétiens suiveurs de Christ, me zot pe pratik sela, zot pe fer sela dan legliz, pe met bann ti lakres, pe met bann idol, parski sa bann ti stati, sipa ti baba Zezi, pa kone kisannla finn dir zot sa reprezant. Anfin, parski lediab ki dir zot sela. Mo pa kapav dir pa kone, lediab ki montre zot sa. Nou kone loter de tou sela, se ki? Hein? Ti baba Zezi, Mari la, sipa Zozef la, met enn gro bef par isi, met enn de trwa mouton par la, met enn bourik pe get par isi, e gete tou bourik ladan. Enn bourik ena, tou seki la, ti zistwar la, tou bourik la. Parski pa ena okenn personn, personn pa kone kouma Zezi ete, Zezi dir pa fer enn ti stati pou mwa. Samem Die ki dir pa fer okenn reprezantasion de mwa, ni seki dan lesiel, ni seki sir later, ni anba later, li pa le reprezante kan enn abominasion pou li, li dir seki ador mwa, kouma bizin ador mwa? An lespri. An lespri e an verite. Pourquoi? Car Dieu est esprit. Apre, zis pou fer lamod, li dir, be, zot kapav fer enn ti bolom reprezant mwa. Mwa, ti baba Zezi la. Me depi ti piti, bien, kouma fek bien, be, la. Laparol de Die dir li bizin, se vre, li bizin grandi an sazes, an statir. Li bizin bwar dile ek so mama parey. Li bizin et nouri, li grandi kouma tou zanfan. Li pa nek inn grandi par mazik. Kouma li ne, tou bann la, li pe ouver so lame, li kontign sa mem, ziska li vinn gran. Stati so lame, ti piti, lamizer li grandi so lame, grandi. Ebien, mo fer komik, non, mo montre zot larealite. Ouver mintnan. E ouver zot lantandman pou zot konpran. Konbien letan pou kontign avek sa fet diabolik la? Wi, se enn fet diabolik. Se enn tradision dezom. Enn invansion denn relizion ki li pa trouv dan laparol de Die. Se sa ki nou le fer zot konpran. Nou bi, se amenn zot a la konesans de laparol de Die pou konpran larealite de laparol de Die. Sa ki inportan. Pa nek al legliz, met later la, vedir nou pou fer Nwel la, nou pou fer enn ti lakres la, nou pou met ti Baba Zezi dan so ti manzwar, nou pou met bann ti stati, nou tou pou vini la, nou pou met enn ti labouzi, sipa ki zistwar. Alor, le 24 la, nou pou fer enn ti fet pou la, apre nou pou fer distribision, nou larb de Nwel, pa bliye, mem zot larb de Nwel, dekore tou zafer, bann zot la, nou pou met nou bann prezan, ainsi de suite. E pa bliye, paster so prezan, labouzi, nou pou dir, pa bliye. E ou pou fer li plezir, ou pa pou met nou prezan. Zis pou gagn so, kouma apel sela? So faver. Li pou al gete ki kado ki donn li, bel kado la. Lerla par kado pou gagn porsion benediksion. Benediksion la vinn par porsion, kwa. Si ou gagn li kado koumsa, pou gagn benediksion koumsa. Donn li koumsa, pou gagn koumsa. N'est-ce pas vrai? Zot pa pe rekonet zot dan zot bann tradision. Seki mo pe dir la, mansonz? Ou pa al fer paster la donn li bann prezan pou gagn faver, pou gagn lapremier plas, pou li ena enn plis de konsiderasion pou ou, par lavaler. Laparol de Die dir, bannla kontan kan donn zot prezan. Leprofet dir bann paster la, bann berze la, bann espes sakrifikater la, bann ki pe ansegne la, zot pe kontan, hein, zot pe kontan pou de prezan ki zot pe sipozeman servi Die, pou zot lintere personel. Amen. E tou sela, li dan legliz. Kouma ou paster pe pres laparol de Die? Pou enn gin sorti, pou so vant. Isi pou rod so 13e mwa la, so bonis la. Isi pou rod so bonis la. Aleluya. Par lintere. Me tou seki nou pe dir, li inportan pou nou regard li dan laparol de Die. Se pou sela ki ansam nou pou regard dan laparol de Die. E se matin, I greet all my brothers and sisters of First Church of our Lord Jesus Christ for watching this program. This program comes to you from First Church of our Lord Jesus Christ of Mauritius and Rodrigues. And to those also who are watching for the first time or have been watching this program, we greet you also. Please take your pen and pencil and note all the verses we will be taking from the Bible, because we want to bring you to the Word of God, to the Bible. It has nothing to do with our opinion or what we think of the Bible, but what God thinks about us. We must go to the Word of God to know what God wants us to do. And again, I just want to remind you that we are in, they say, the days of Christmas. The spirit of Christmas is overshadowing, not the Holy Spirit, but the spirit of Christmas is overshadowing the whole world. So the whole world is running in everywhere, every corner to buy gifts, to buy their Christmas tree, to buy all sorts of things just to enjoy this, they say, the good times of Christmas. And we want to know if this is in the truth of God. Because many Christians, or so-called Christians, are going to celebrate this feast, and they will put the Christmas tree with all the gifts under the tree, and will sing Christmas carols and say that Santa Claus will come and all these things and whatsoever with their Christmas log cake, and will drink and party and all these things, making a big lie, lying to their children. Because this is a very big lie. Every lie is a lie. But this one is, how can I say, all around the world. Christians and non-Christians also, they celebrate this day. Some not knowing really what's the meaning, they just bring a piece of tree, whatsoever, they put in the house and say, "This is for only the sake of the children. They want to be as our neighbors because we don't want them to be sad. So we put this tree in the house and put the gifts and whatsoever. And so we are, as being good parents, must be, if we say we are good parents, we must be telling the truth to our children. We cannot lie because lie is from the devil. Because we know there is no Santa Claus, it is the parents who will bring the gifts, will buy the gifts from the shop and bring it and put it under the tree, and then will say big lie, the big fat Santa Claus came through the chimney and brought these gifts for you, and the children will put some cakes on the table so that Santa, who is always hungry, everywhere he goes, he will have something to eat and whatsoever. And the children will believe in this lie. So many people, until the end of their life, have been believing in this lie. Santa Claus. They say that on the 25th of December, Jesus Christ was born. I don't know where in their calendar, where did they have this day, but they just say that it was on the 25th of December, and every year they celebrate the birth of Christ. They celebrate on Easter the death of Christ. So in the same year, Christ is born, grows, becomes a man and dies again, and so, and so, and so, everywhere. But they don't understand the reality, the truth of God, the meaning, because God did not tell us to observe the birth date of Christ. But in the book of Corinthians, whenever we are celebrating the Lord's Supper, it is in memory of the death of Christ. Do you understand? This is what we must celebrate when we have the Lord's Supper. And again, the Lord's Supper is done in so many ways, not according to the word of God, but according to the customs of men, traditions of men. And God willing, we will come to this to show the real way how the Spirit of God has given his apostles the revelation. Jesus Christ gave the revelation to Apostle Paul how to celebrate the Lord's Supper. But today we will go to the spirit of Christmas. I want to fight this spirit by the Spirit of God. So, let us read from the book of Luke. Ala, se matin, nou pou lir dan l'Évangile de Luc, à propos de la naissance de Jésus-Christ. Supposément, le 25 décembre, le monde célébrait la naissance de Jésus-Christ, bien que Jésus-Christ est né le 25 décembre, dans la nuit du 24 au 25 décembre. Alors, c'est ce date l'anniversaire. Dans la même année, pou fet Pak, li mor, li resisite, apre li ne an desam. Alor, tou le lane Zezi-Kris ne, seki vremem drol, li mor avan, li resisite apre li ne an desam. Tou le lane. Alor, zot pran set dat, pa kone par kel revelasion diabolik, mo pa per pou dir li, kot zot finn trouve ke Zezi-Kris, e nou kone li vinn di diab, li finn ne le 25. Me les nou lir dan laparol de Die, kot li met le 25 desam, Zezi-Kris li ne. Alor, l'Évangile de Luc, Luke chapter 2, starting verse 1. Luc, le chapitre 2, nou koumans au verset 1er. En ces jours-là, and our brother Stephen will just put the verse, and you can read it in English, in your English Bible. En ces jours-là, parut un décret de César Auguste. E nou kone César Auguste, ki li ti ete lanperer de Rome. Et en ce temps-là, Israël ti soumis à l'autorité de Rome. Pa zis Israël, me Lasiri, boukou, boukou de pei kot Rom ti anvayir zot, e zot tou ti tribi ti bizin soumet a lotorite de lanperer Sezar. Alor, lanperer Sezar Ogis, li finn dekret enn resansman. Kan li dir de tout later, normalman, Moris, pa ti ena mem dimoun sa lepok la, lor later Moris, bann delo ki ti pe mars partou. Me kot lanpir de Rom ti pe regne, alor tou so bann, bizin dir, sitwayin ti bizin al dan zot landrwa de nesans pou al fer resansman, kouma parey ena Moris, resansman, alor bann personn pase, statistik vini, vinn fer resansman pou lapopilasion, konbien ena om, konbien ena madam, ainsi de suite. Alor, le resansman, li finn fer par lanperer César Auguste, le verset 2. Ce premier recensement eut lieu pendant que Quirinius était gouverneur de Syrie. Tous allaient se faire recenser, chacun dans sa propre ville, dans sa ville natale. Joseph aussi monta de la Galilée, de la ville de Nazareth, pour se rendre en Judée, dans la ville de David appelée Bethléem. Enn lot mo pou Bethléem, se Ephrata. Parce qu'il était de la maison de la famille de David, afin de se faire inscrire avec Marie, sa fiancée, qui était enceinte. E nou kone Marie pa finn ena okenn relasion avek Joseph, me Marie ti ansint sou lapwisans, kouver de lapwisans du Saint-Esprit. Alléluia. Le verset 6, pendant qu'ils étaient là, c'est-à-dire dans sa lavil la, dans la ville de Nazareth, où Marie devait accoucher, le temps où Marie devait accoucher arriva. Quand c'était la prophétie. Et elle enfanta son fils premier-né, e seki mo pou dir la, son fils premier-né, savedir li finn ena ankor ki vinn apre premier-né, si li ti ankor dir son fils unique. Premier-né vedir ki finn ena enn deziem, finn ena enn trwaziem, e Zezi ti ena bann frer, bann ser, me pa isi di Sintespri, me par Joseph. Parski laparol de Die dir Joseph pa ti konn Marie ziska ki li delivre, setadir ki li amenn set anfan o mond. Li pa finn konn Marie ziska sa lepok. Pi li pa finn ena okenn relasion avek li. Et elle enfanta son fils premier-né, elle l'emmaillota et le coucha dans une crèche. Dan enn espes manzwar, enn lakres, se enn manzwar kot met lapay dan enn letab. Alor, bann zanimo dan sa letab la, zot vini, zot vinn manz dan sa manzwar la. Me ti pran Zezi Kri, ti anvlop li e li poz li dedan. Koumadir, kouma nou dir, koumadir, enn ti ber. Et le coucha dans une crèche, parce qu'il n'y avait pas de place pour eux dans l'hôtellerie. Akoz di resansman, tou lotel ti ranpli. Et tout cela, c'était la volonté de Dieu. Alor, zot pa'nn gagn lotel, zot pa'nn kapav lwe enn lasam dan okenn lotel. Alor, zot finn gagn enn letab, zot finn kapav rant dan sa letab la, efektivman, dan letab, ena bann zanimo. Me pa dir bann zanimo ti vini, ti vinn antour Zezi Kri, pe vinn resof Zezi Kri avek zot lavaper. Pa dir tou sela, se bann invansion. Le verset 8. Il y avait dans cette même contrée, ekout bien. Mintnan, ekout bien. Bon, ki nou ti pe ekout bien taler la, me mintnan, ris nou zorey bien. Il y avait dans cette même contrée, c'est-à-dire dans sa plas kot Marie, Joseph e Zezi Kri la, dan sa letab la, an Nazaret, dan sa landrwa la mem, ti ena bann berze. Mintnan, ki vedir enn berze? Parski nou le kas sa mo par mo, nou pou parl lor la. Ki vedir enn berze? Enn berze, se pa enn medsin. Enn berze, se pa enn solda. Enn berze, se enn kelkin ki so fonksion se pran swin, nouri bann zanimo, vey lor bann zanimo, bann brebi, bann mouton, bann sev, bann vas, bann toro, bann vo, bann zanimo de, kouma nou apel, domestik. E se zot travay pou pran swin de sa bann zanimo. E laparol de Dieu, li dir, il y avait dans cette même contrée des bergers, ki zot ti pe fer, qui passaient dans les champs les veilles de la nuit pour garder leurs troupeaux. Amen. Bann berze la, ki zot ti pe fer? Zot ti dan lesan, a lexteryer. Zot pa ti dan letab, zot ti andeor de letab, dan lesan. Parey kouma azordi nou trouv ena boukou bann patiraz, nou parl de sela kom patiraz, kot ena bann lerb, kot bann zanimo la, zot la dan sa patiraz la, ki zot pe fer? Zot pe paître, setadir zot pe manze libreman. Zot pa ti dan letab. Dan lesan. Zot ti dan lesan. Brebi ki sipozeman ti avek Zezi Kris la, kot li ti vreman ete? Dan lesan. Bef ki sipozeman pe soufle lavaper pou resof Zezi Kris la, kot li ete? Dan lesan. Sa ann, sa bourik ki sipozeman li isi, li ti la la, kot li ete? Dan lesan. Zot ti andeor, dan lesan. Zot ti pe brout lerb dan lesan. Bann berze ti pe pran swin, ti pe vey lor zot leswar. Amen. Bann berze la pa'nn al dan zot lakaz pe al dormi. Berze di zour, pa de lanwit, non. Lanwit, laparol de Die, li redir, nou lir li bien pou zot konpran. Il y avait dans cette même contrée des bergers qui passaient dans les champs les veilles de la nuit. Savedir pa zis enn nwit, me tou lenwit zot ti dan lesan, pe pran swin de zot troupo, pe fer zot bann troupo paître, manze. Poukwa? Parski ti ena boukou de verdir e de fouraz, e zot ti pe servi sa letan la pou fer ki sa bann zanimo la manze, angrese, e zot pe kapav vreman profit de sela. Mintnan, bann berze la ti deor. Leswar, zot ti dan levey de lanwit, pe vey zot bann troupo. Mintnan, lanosion ki finn done, lansegnman ki finn done, sa bann, touzour bann Eropeen ki finn amenn sela, dir ke Zezi Kris finn ne le 25 desam. E nou kone Izrael, li pros avek Lerop, li enn pei kot la, dan sa lepok aktiel la, isi a Lil Moris, nou anplin lete. Me Lerop, Izrael, bann pei ki bor de la Mediterane laba, ki sezon pe fer? Liver. Liver vedir frwa. Lanez. Frwa vedir lanez. Lanez vedir verdir inn sek. E sertennman, li pa enn plas kot ou al amenn zanimo leswar, e leswar fer pli frwa ankor. Ou pran ou zanimo, ou al larg li dan freser, ki li pou broute, li pou brout lanez. Ler ki pena nanye. Bann berze la mank lokipasion pou al asiz dan sa freser la, pou al larg zot troupo, pou zot troupo al manze. Alelouya. E nou dir ke le 25, Zezi Kris inn ne. Bien, regard enn tipe latanperatir ki fer laba, dan Izrael, dan sa bann plas la. Ki kalite tanperatir? Eski sa tanperatir la, aswar ou pran ou zanimo pou larg li partou? Zanimo la, li pe gagn fre, li pa pou interese pou manze li. Zot pou regroupe pou zot res ansam, pou zot gagn saler. Zot pa pou al mars franse pou al manze, zot. Ale. Alor, nou pe regard seki laparol de Die li dir. Amen. Pa seki lom invante. Alelouya. Alor, laparol de Die li dir, passaient dans les champs les veilles de la nuit pour garder leurs troupeaux. Bann troupo la ti dan lesan pe manze, pep de Die. E seki pe ekout nou pou lapremier fwa oubien pe swiv nou, Ekout bien. Pa dir non, me tousala pa fer nanye, sa enn fet pou zanfan, ki ena de mal ladan? Ou pe amenn ou zanfan dan lanfer, vwala seki ena de mal ladan. Ou fer ou zanfan krwar dan enn mansonz. Ou kontan kapav koz ou manti? Ou kontan kapav anbet ou? La parole de Dieu dit pas faire à ton prochain ce que tu n'es pas content faire avec toi. Hein? Ou pa kontan kapav koz ou manti. Ou bien manter, li koz manti, be ou mem ou pe koz manti pou zanfan, be ki ou ete? Ou enn manter. Ou pe tronp ou zanfan par sa lespri de Nwel. Ou pe anbet ou zanfan parski lespri la pe fer ou vinn enn manter, ou gagn lespri di diab, parski lediab li enn manter. Alor, li pe fer ou koz manti. Se enn de pli gran mansonz mondial ki ena azordi. Aret dir, me ki ena ladan, ki ena de mal, ki ou pe trouv de mal ladan, ki aste enn zouzou pe donn enn zanfan? Lakonvwatiz, kan li finn et konsi, li amenn o pese, lepese, kan li finn fini konsevwar par ki li amene a lamor. Ki ena de mal tout lazourne, e ki ena de mal fim enn sigaret? Ki ena de mal mo fim enn tigit ganja? Ki ena de mal mo fer sesi? Ki ena de mal? Tou zafer seki nou pe fer napa bon, parski li napa bon. Ki mo pou dir ou? Seki ou pe fer la, li bon, kan mo Bondie, e sipozeman li ou Bondie, li pe dir ou sa napa bon, mwa mo pou vinn dir ou li bon? Ki mo pou gagne ladan kan ou pa aste zouzou? Mo ena ki gagn? Non, mo pena nanye pou mo gagne, mo pena nanye pou mo perdi personelman, me sinpleman se ou ki ena tou a gagne kan ou aret pratik sa bann kiksoz kontredir laparol de Die la. Kan ou pe mars selon lasenn doktrinn, ou pe sov ou lam. Mo pa aste pou mo zanfan, me mo donn dan lekol laba, parski bann la pe dir bizin done, me mo pa kapav, mo bizin donn enn ti donasion. Bann la pou fer Christmas party, me mo bizin donn enn ti donasion. Ou sa ena Christmas party, travay, mo pa kapav ale, bann la pou dir mwa koumsa, mwa enn pink, mo pa kontan, sa ena mo pa vini. Non, les dimoun dir seki li dir. Inkiet ou seki Die dir lor ou. Sa ki inportan, ki Bondie pou dir, eski Die pou dir, bon e fidel serviter, entre dans la joie de ton maître, oubien liez-le, jetez-le dehors, ou ena laba zot pou zot ledan pou grinse, laba zot pou ena boukou lamertim, laba zot pou dan lanfer. Ki ou prefer? E ou ena de deklarasion la. E sa bann mem dimoun ki pou fer plezir la, pou bann la osi ansam ek laba. Tro tar la. Ou dir, e sa si mo ti kone, mo pa ti ekout twa. Mais aujourd'hui est le jour du salut. Aujourd'hui, si vous entendez sa voix, n'endurcissez pas vos cœurs. Azordi, pe dir ou tir sa larb de Nwel, konbien ou ena, ayo, ou ena sa larb de Nwel, 5000 roupi, mo pou al zet sa, zet li, bril li, pa zet li, enn lot pou ramas li, bril li. Enn idol ki ou met dan ou lakaz. E la, mo montre ou ke Zezi Kris pa'nn met so dat nesans, nespa? Nek inn dir ou dan ki lepok. Pa'nn donn ou sipa le 24, e mo finn montre ou, kan li ti ne, pa ti liver. Parski zot bann berze la ti deor ek zot troupo. Si ti liver, zot pa ti pou al deor. Kan liver, ou ramas ou troupo dan letab. Me ti an ete. Pa vinn dir mwa, be ki dat? Li pa interes mwa kone ki dat. Zezi Kris pa'nn dir mwa al rod dat li finn ne. Me Zezi Kris finn dir mwa koumsa, kan mo pe selebre Lasentsenn, mo pe selebre so lamor, an memwar de sa mor ziska ki li retourne. Amen. Sa ki Zezi Kris finn dir mwa selebre. Aleluya. Li pa'nn dir mwa al selebre laz de 12 an kan li ti dan letanp. Li pa'nn dir mwa al selebre kan li ti al fer lasirkonsizion. Li pa ti dir mwa al selebre kan li ti gagn 30 an, kan li koumans fer so predikasion. Li pa'nn dir mwa al selebre kan li finn al dan ledezer, mwa isi mo bizin al fer 40 zour dan ledezer, kom boukou bann sipoze kretien, zot panse, zot si zot bizin al 40 zour. Kan bann katolik la pe gard zot 40 zour karem, zot ti sipoze zot pa pe swiv katolik, zot, me selman zot pe swiv karem katolik. Quelle alliance y a-t-il? Ki lalians? Zene, priye, wi, me pa dir ou al gard karem. 40 zour mo pa manz laviann la. 40 zour mo pa pou bwar divin, mo pa pou bwar wiski. 40 zour mo pa pou fim sigaret. 40 zour mo pou les mo labarb vinn long koumadir enn bonom ferme. 40 zour mo pa pou koup mo seve, mo gard seve kouma Samson. E enn laont pou enn om d'avoir de longs cheveux. Koup sa seve la. Non, seve pa fer pou zom. Enn laglwar pou madam. Zot bann madam ki pe koup seve koumadir zom, koumadir pe fer lagarson, ki pa ki zistwar. Zot kone ki ete sela? Zot pe koup zot laglwar lor zot latet. Zot pe koup zot bote lor zot latet. Zot pe koup sa ki Die finn donn zot pou zot laglwar la. Le verset 9. Un ange du Seigneur leur apparut, et la gloire du Seigneur resplendit autour d'eux. Mais l'ange leur dit : Soyez sans crainte, car je vous annonce la bonne nouvelle d'une grande joie qui sera pour tout le peuple. Aujourd'hui, dans la ville de David, il vous est né un Sauveur qui est le Christ, le Seigneur. Et ceci sera pour vous un signe : vous trouverez un nouveau-né emmailloté et couché dans une crèche. Nou kone, kan lanz inn fini, bann la finn ale, finn al regarde exakteman pou trouv seki finn dir zot, e de fe, zot finn trouv seki dir zot. Me mintnan, listwar de donn prezan finn vinn kan lerwa Maz finn amenn prezan pou vinn donn Zezi Kris. Alor, lerwa Maz finn amenn prezan pou vinn donn Zezi Kris, me eski zot kone prezan la, ki so signifikasion? Pa ti amenn zouzou menaz, pa ti amenn ti fizi, pa ti amenn sipa mitrayez, pa ti amenn lepe Star Wars, pa ti amenn sipa ki kalite zouzou ti vinn done, pa ti enn zouzou sela. Ti enn signifikasion ki pou ena dan so lexistans, ki li reprezante. Aleluya. E pa finn dir ot plas ki, akoz de sa ki bann Maz la finn fer, mintnan limanite bizin pratik sela an relasion avek tou bann zanfan. Pa finn ekrir sela. Me lom touzour li pou rod kiksoz, lediab pou rod bann, enn fason de dir, bann semin pou li kapav detourn lom. Alor, li amenn sa bann kiksoz la, e touzour li, me ki ena de mal ladan? Ki ena de mal, li pe donn zouzou? Me bann Maz la pa ti donn zouzou Zezi, la. Pa donn zouzou Zezi. Alor, laparol de Die, li montre nou, mintnan, nou finn trouve a kel epok Zezi finn ne, pa ki mwa, mo pa pou kapav dir zot ki mwa, mo pa pou kapav dir zot ki zour, mo pa pou kapav dir zot sipa li ti ne minwi, minwi mwin 1, minwi 1, mo pa pou kapav dir zot sela. Parski li pa'nn time ler la. Li pa'nn dir ou sipa li ti ne minwi, minwi 1, sipa minwi mwin 1. Li pa'nn dir sipa li ti ne le 25. Me mintnan, pourkwa ladat di 25, 24 ou 25 desam finn et pri kom dat de nesans de Zezi Kris? Touzour, laparol de Die, li finn et falsifie e finn melanz seki vinn di paganism, vinn de payin, vinn de ladoktrinn de demon, vinn de bann abominasion, parski, ankor enn fwa, li vinn de Rom. Rom ti ador le dieu du soleil. Alor, sipozeman, nou ena solstis la, an Erop, apel sa solstis diver, ki pou vini le 24 ou 25 desam. Nou, nou dan solstis dete. Alor, sipozeman, du 24 au 25, le jour le plus court, le pli ti gagn limier pou gagne lor later an Erop. E apre, lerla le 25, le soley, lerla li rekoumans ogmant lalimier, lalimier, de zour an zour, pou gagn enn tipe plis de limier. lalimier. Parey kouma nou isi, parey an ete, nou ena plis boukou ler di zour, e an iver, nou soley fini koumans 4 er, 5 er, li koumans sonb, lematin ankor fer nwar, alor lalimier li diminie. Alor, de ce fait, bann ki krwar dan le dieu du soleil, alor zot dir, parski sipozeman, sa dat le 24 au 25, ekout bien, le dieu du soleil, li al termine, epi li rene. Le 25, li ne, li rekoumans so sik. Mintnan, lediab finn servi enn stratezi. Li dir, be zot pe ador le dieu du soleil, qui est la lumière, supposément, de ce monde. Me Zezi Kris, li osi, li, ki li dir? Sa Zezi zot pe adore la, ki li dir? Je suis la lumière du monde. Alor, me Zezi Kris, la lumière du monde, le dieu soleil, la lumière du monde, alor, pou zot pa aret servi dieu soley, les mo maske, parski li degiz an anz de limier. Les mo maske le dieu du soleil, mo met Zezi Kris lor la, anba nou gagn le dieu du soleil, so dat nesans. Apre, mo pran Zezi Kris ki e laverite, mo melanz li dan mansonz. Ale, zot pe bien konpran? Seki pe ekoute, zot pe bien konpran? Apre, zot poz zot lakestion, kan ariv le 24, ki zot pou fer? Me mwa, mo ti pou poz mwa lakestion toutswit, mwa. Pa ti pou kontign plis ki sa. Mo ti pou kit tou mansonz kot mo ete la, si mo kasie dan mo lakaz, oubien apre legliz mansonz kot mo ale, kan mo pou pran sa program la, mo pou regarde, mo pou repanti, pran nimero telefonn ki ena ladan, oubien email adres, ekrir, demande li toutswit, vinn batiz nou e nou demer dan laverite. Tro boukou letan inn viv dan mansonz e pe kontign progrese dan mansonz, dan linikite. Alor, zot pran Zezi Kris, ke la parole de Dieu dir la lumière du monde, zot met li sur le dieu du soleil ke le Romin ti pe adore, zot zis maske li. Quelle alliance y a-t-il entre Christ et Bélial? Quelle alliance? Alors, de ce fait, voilà la naissance de Jésus-Christ, kouma li finn vini le 24 et 25 décembre, à travers ce mélange de vérité et de mensonge. Kan ou pran delo prop, ou met labou ladan, li vinn delo sal. Ou pran laverite, ou melanz mansonz ladan, li pa res laverite. E se sa ki nou pe pratike dan legliz. Alelouya. An krwayan ki nou pe, mama, sa, Silent Night, pou al sante boukou soz la, hein? We wish you a Merry Christmas. Mama, pou al sante. Zezi Kris pa finn dir sa. Se lediab ki invant sela. Me nou kapav kontign, si nou dir nou som des chrétiens, des serviteurs, des suiveurs de Christ, nou pa kapav swiv enn mansonz parey, nou bizin swiv laverite, swiv Zezi Kris. Aret dir tousala pena, pa servi nanye sa, ou bizin konpran, frer, hein? Aret dir nou, nou pe lapes dan bokal, zot pa dan bokal, zot pa dan laverite, zot dan lemond. Parski zot dan mansonz, zot ankoler. Zot dan mansonz, zot pa dan laverite. Ki bokal? Nou pa pe lapes dan bokal, pena lapes dan bokal. Pena bokal andeor bokal la. Seki pa an Kris, li dan lemond. Un point, c'est tout. Seki pa dan laverite, li dan lemansonz. Un point, c'est tout. Ayo, be mo abitie tou lane, granper, granmer la, mo abitie donn mo bann ti zanfan kado, be inn ler pou donn li enn vre kado, dir li, be tousala mansonz. Pli gran kado, se donn laverite. Aret koz manti, granper manter, granmer mantez. Dir ti zanfan, aster la, mo pou dir twa laverite, granper, tou sa letan la, ti dan erer, pa dir granper ti pe koz manti, dir granper ti dan erer, li pa ti kone ki li pe fer, mintnan granper finn afransi par laverite, e se inn ler pou mwa, mwa osi mo afransi dan laverite. Donn li sa kado la. Sov so lam. Sov ou de set zenerasion pervers e sov li isi parey. Aret koz manti. Aret pler a lom, aret kondision imenn. Aret pler a larelizion, tou sela pena dan laparol de Die. Zezi Kris pa finn dir tou sela, kifer ou pe azoute ou? Aleluya. Laparol de Die, li montre nou dan Mise, le sapit 5. Le verse premie. Et toi, Bethléem Éphrata, nou lir dan Lik, le sapit 2, le verse 4, Joseph qui aussi monta de la Galilée, de la ville de Nazareth, pour se rendre en Judée, dans la ville de David, appelée Bethléem. Bethléem Éphrata. E laparol de Die, li dir, « Toi qui es petite parmi les milliers de Juda », se pou sela, li dir, ki de bon kapav sorti d'Éphrata, de Bethléem? Bann la ti pe parl de Zezi Kris. E ti zafer koumsa, souvan defwa, fode nou trouv gran, gran kiksoz pou nou dir ena bon kiksoz. Me dan ti pti kiksoz la, nou pa pe trouv bon ladan. Me bann la osi ti dir sela otan de Zezi Kris. Ki de bon pou sorti laba? Ki bon kiksoz kapav sorti dan sa landrwa la? Me Zezi Kris. Aleluya. Laparol de Die, li dir, « Et toi, Bethléem Éphrata, toi qui es petite parmi les milliers de Juda, de toi sortira pour moi celui qui dominera sur Israël et dont l'origine remonte au lointain passé. » Dont l'origine remonte au lointain passé. E la, boukou pou dir, me li ti existe avan, so lorizinn. Non, laparol de Die pou montre nou ki dan Ezai, dan Zeremi, li pe parl de lorizinn, li pe parl de seki le Die d'Israël finn donn a so bann profet pou profetiz sur la venue de Jésus-Christ. So lorizinn, li dan le lointain passé, dan les prophéties des prophètes, poussé par l'Esprit de Dieu, e so lakonplisman finn fer, inn gagn 2020, sipa 2025, 2027, mo pa kone konbien lane de sela, me li finn akonpli. Kan li parl pase, li pa parl eternite. Pase, se kelke soz dan letan ki nou pe viv. Nou letan ki nou pe viv. Li pa ti pe parl de lorizinn de leternite. Zezi Kris, sa lekor la, li pa enn lekor eternel ki ti existe, ki ti la dan leternite. Lekor la, li ti dan lapanse de Die. Die, li dan leternite. Lekor la, li dan lapanse de Die. Die finn donn a so bann profet pou profetiz ki lorizinn, savedir lorizinn, le komansman de sa kiksoz la, me apre, kan li pou akonpli, Bondie pa finn dir zot sa. Ale. Me laparol de Die, li dir, et dont l'origine remonte au loin passé, au jour d'éternité. C'est pourquoi il les a, pourquoi li dir au jour d'éternité? Parski li pe parl de Die ki pe dir sela. Die, li dan, kan li dir jour d'éternité, se kelke soz ki pena, pou Die, li pena minit, segonn, dat, kouma nou pe parle. Me Die finn parl sela, li donn lorizinn dan lepase, me li, de leternite, parski Die pa sorti dan leternite pou li vinn dan nou ler, dan nou laz, dan nou lepok, dan nou lane, pou li koze. Die, dan leternite, li finn koze, e sa parol la finn al dan le jour d'origine du passé, pou ke sa parol la, li akonpli, kouma nou dir, 2025, 27, mo pa kone konbien lane de sela. Eski zot... Alor, laparol de Die, li dir, c'est pourquoi il les abandonnera jusqu'au temps où enfantera celle qui doit enfanter. Nou kone, la jeune fille sera enceinte. Nou kone sela finn profetize. Nou kone sela finn dir dan laparol de Die. Nou kone Ezai ki finn parl de sela. Aleluya, nou lir Ezai. Nou kone exakteman ki nou pe dir. Ezai, le chapitre 7, le verset 14. C'est pourquoi le Seigneur lui-même vous donnera un signe. Voici que la jeune fille est enceinte, elle enfantera un fils et lui donnera le nom d'Emmanuel. Lerla ki li dir, il mangera de la crème et du miel, li pa dir li pou viv san manze, san bwar, li pou grandi dan enn fason mazik, enn fason extraordiner. Il mangera de la crème et du miel jusqu'à ce qu'il sache refuser ce qui est mauvais. Eski Bondie bizin aprann gagn kone? Mo pa kone kouma mo pou parl la, mo bien pankor mo mal parl de la part de Dieu, me eski Bondie li bizin grandi pou li kapav lerla swazir seki, fer ladiferans ant seki move, ant seki bon? Non, sa zanfan la, sa lekor la, sa laser la. Amen. Aleluya. Li pou grandi parey kouma sa bann ti zanfan la. Li pou manze, li bizin manze, bwar dile, li bizin parey kouma sa bann ti zanfan la. Apre enn espes lantrenman pou sot dan lesiel, pou desann dan so labous. Non, li bizin bwar dile ek so mama parey. La parole de Dieu, li dir, mais avant que l'enfant sache refuser ce qui est mauvais et choisir ce qui est bon, le territoire des deux rois qui t'épouvantent sera abandonné. Dakor? Me ki vedir Emmanuel? Dieu avec nous. Ki Dieu? Dieu le Père, Dieu le Fils, Dieu le Saint-Esprit, quel Dieu? Maintenant, nou regard ankor dan Esaïe, le chapitre 9, li dir, le verset 5, car un enfant nous est né, un fils nous est donné. De ki li pe parl? De Jésus-Christ. Un enfant nous est né. Un fils nous est donné. Et la souveraineté reposera sur son épaule. On l'appellera Admirable, Conseiller, Dieu puissant. Ena boukou pou diskite la. Dieu puissant, pa vedir Dieu tout-puissant. Dieu puissant, Père éternel. Me la ki nou bizin, Père éternel pa vedir Per eternel. Ena enn lot tradiksion, li dir Dieu fort. E kan nou regard dan Ezayi ankor enn lot plas, li pou parl, li pou dir Dieu fort. Me ki li pe parl? Li pe parl de Leternel, Dieu fort. Li pa pe parl de sa zanfan la, la, li. Me li pe parl de Dieu, de Leternel ki pe parle atraver so profet, li pe donn enn lot profesi e li pe parl, li dir Dieu fort. Me isi li dir pa pe li Dieu fort. Eski zot pe konpran? Père éternel, Prince de la paix, renforcer la souveraineté et donner une paix sans fin au trône de David et à son royaume. Nou regard ankor dan Mise ki li dir, le chapitre 5, le verset 3. Il se dressera et les fera paître avec la force de l'Éternel, avec la majesté du nom de l'Éternel, son Dieu. Alléluia. Avec ki nom? Avec le nom, avec la majesté du nom de l'Éternel, son Dieu. Eski Zezi Kris ti dir, voici mo fer zot kone, vwala azordi, hein, al repanti, batiz o nom de l'Éternel? Tou zenou pou flesi devan le nom de l'Éternel. Car il n'y a sous le ciel aucun autre nom qui vient d'être donné parmi les hommes par lequel nous devons être sauvés, c'est le nom de l'Éternel. Non, c'est le nom de Jésus-Christ, parski li finn fer konn le nom, hein, le nom, la majesté du nom, la grandeur, la gloire du nom de l'Éternel. C'est Jésus-Christ. Amen. C'est pour cela ki nou bizin repanti, batize au nom de Jésus-Christ, parce que c'est le nom, la majesté, li dir, du nom de l'Éternel, c'est Jésus-Christ. Amen. Eski zot pe konpran? Pep de Die, nou montre dan laparol de Die ki pena okenn dat ki nou kapav done pou lanesans de Zezi Kris. Nou montre ki, dan ki sezon. Ou dir mwa, be ki mwa, mo pa dir ou ki mwa, mo dir ou sezon. Sezon ki pa ti liver, li kapav printan, li kapav lete. Mo pa pou dir ou si pa li ti printan, si pa li ti lete, me li pa ti liver. Parski printan, lete, fer so, bon, dimoun kontan pou sorti, pou kontan respir lanatir, se enn kote ena verdir, plin fouraz, plin, zot profite pou fer angres zot betay. Nou finn regard tou sela. Nou finn trouve. Nou finn aprann dan laparol de Die. Li montre nou dan Lik, bann berze ki ti pe fer. Nou parl osi apropo de bann maz. Zot pa ti aport bann zouzou pou Zezi trap so bann ti, trap lamir, trap lansan, trap lor pou li zwe. San krwar si nou ti bizin fer sa, nou tou ki nou ti bizin fer. Mo bann zanfan, kan Stéphane ti vini, mo ti bizin sakenn amenn enn ti bwat lamir, enn ti bwat lansan, enn ti bwat lor pou donn li. Me mo pena lor, mo pa donn li, mo pa kone. Ale. Eski nou pe konpran? Li inportan ki nou konpran laparol de Die. Mintnan, nou vinn sur enn lot kiksoz ki apel lark de Noel. Lorizinn de lark de Noel. Kot li trouve? Lorizinn touzour, se Lerop. Se Lerop. Alor, an liver, ena bann zar ki zot fey pa tonbe. Kan nou al an Erop, kan nou ale la liver, kan nou pase partou, lamazorite bann zar fey sek finn tonbe, pie la lexistans. Oubien pie sek. Me kouma liver fini, leprintan koumans rantre, nou trouv bann ti bourzon pe sorti, li rekoumans fleri, li gagn so bann fey. Me ena bann zarb ki liver, lete, printan, lotonn, li pa zet fey, so fey res ver, li res koumsa mem. E sa, kouma apel sa bann zarb la? Evergreen. Samem ki nou apel sapin. Lanez kapav tom, ki lipeser kouver bann brans la, ou sekwe brans la, ou trouv li ankor ver. Bann sapin. Parski nou kone boukou de personn azordi met bann sapin de Noel, zot met bann sapin artifisiel, ainsi de suite. Me le sapin ti et dan lepok bann druid. Boukou finn regard Astérix Obélix. Ti kone bolom Astérix Obélix, ena enn bolom apel, mo apel sa bolom sorsie la, la, Panoramix. Mo pa ti get sa, mo pa ti get sa. Panoramix. Alor, Panoramix, li enn druid. Bann druid, se bann sorsie. Limem ki fer sa posion mazik, donn bann la, pou gagn lafors la. Alor, zot al koup bann fey, zot al rod bann plant. Alor, sipozeman, sa bann plant la ena bann verti mazik, ki lerla, kan zot pou fer zot bann konkoksion, zot bann melanz, zot bann prodwi, alor, bann kiksoz la, zot fer bann zafer medisinal, ainsi de suite. Alor, bann druid ti bel e bien existe enn lepok, e ankor ena sa bann kiksoz la. Kot la, dan liver, zot ti ale ver bann zarb, apel sa bann evergreen, parski zot ti krwar ke sa zarb la, li ena enn pouvwar mazik, se pou sela ki li res ver. Alor, zot ti ale, zot ti al ador sa bann zarb la. Zot ti ale, zot ti al fer bann espes seremoni otour de sa bann zarb la, krwayan ki sa bann zarb la ena bann pouvwar mazik. Me sa kiksoz la, li pa sorti de bann druid. Le sapin, li finn sorti de Lerop, bann la koup sapin, amenn dan lakaz, ainsi de suite. Me nou pran dan laparol de Die, kot depi bien, bien, bien avan, sa pratik la, li ti pe et fer. Nou pran dan le liv de Jérémie, le chapitre 10. Le verset 1er. Alor, vwala kot larb de Nwel, so lorizinn sorti. Dir mwa ki lane, ki lepok, deza Zeremi, li pe parl de kiksoz ki ti pe existe. E Die pe dir ki so pep, fode pa pratik sela. E si nou som lepep de Die, nou pa kapav al pratik sela. Me mo pa met enn gro, mwa, mo met enn tipti koumsa, zis enn ti fun. Nou pa fer fun avek diab. Nou pa fer fun avek diab. Parski diab pa gagn letan fer fun avek nou. Li vini ki pou fer? Pa pou vinn fer fun, me pou detrir, pou rekorze. Alor, laparol de Die, li dir, ekoute sa, mo pe dir, ekoute. Ekoute. Ris bien zorey. Pran ou Labib, Zeremi le chapitre 10, e sirtou ceux qui se disent chrétiens, ki pe al pratik sela, kan ou pa kone, me kan ou kone, mintnan, ou ena enn kont pou rann. Écoutez la parole, pas du frère Elvis, pas de l'apôtre Jenny, pas de frère Irène, non. L'Éternel. Écoutez la parole que l'Éternel prononce contre vous. Prononce quoi ? Contre vous. Contre vous ou bien pour vous ? Contre vous. E sa parol la ankor pe prononse kont zot. Alléluia. Li ankor pe prononse contre vous, maison d'Israël. Nou finn parle de la maison d'Israël, parski nou finn parle ki nou osi nou bann Zwif spiritiel, nou bann Izrael spiritiel. Laparol la, li pe parl kont nou la. Me kifer Die pe parl kont nou? Li pa dan nou faver. Savedir nou pe dezobeir, nou pe fer kiksoz ki pe al kont lavolonte de Die. Bondie pa les nou koumsa. Laparol de Die, li dir, écoutez la parole que l'Éternel prononce contre vous, maison d'Israël. Ainsi parle l'Éternel. Alléluia. Pa lapot Jenny, pa frer Elvis, me Leternel. N'imitez. Ki li dir? N'imitez pas. N'imitez pas la conduite des nations. Pa fer parey kouma tou dimoun, parski ou vwazin fer sa, ou osi ou bizin fer sa. Parski ou vwazin met enn larb de Nwel, ou osi ou bizin met enn larb de Nwel. Parski ou vwazin finn aste enn dinn de Nwel, ou osi ou bizin aste enn dinn de Nwel. Kan mem pa kone kouma pou al dir kas pou bwar enn dinn, pa dir sa. Kan mem pa kone kouma pou gagn kas pou al aste dinn, pou al pran prete, pou al aste dinn, zis pou montre ki ou osi ou pe kapav manz dinn. Dinn de Nwel, biche de Nwel. Me mwa, ziska midi 30 azordi, par lagras de Die, parski nou bizin parl de sa. Écoutez la parole que l'Éternel prononce contre vous, maison d'Israël. En anglais. Ainsi parle l'Éternel. Pa fer parey kouma bann nasion fer. Pa imit zot. Pa parski zot fer sa, ou osi ou bizin fer parey. Parski ou, ou enn pep sin, ou enn pep swazi, mis à part pour la gloire de Dieu. N'imitez pas la conduite des nations et ne soyez pas terrifiés par les signes du ciel. Ayo. Ou pe get, ayo, lesiel isi, ayo, hein, koumsa. Ayo, nou trouv lalinn, koumadir, dan enn espes enn soz flou. Nou trouv lalinn koumsa. Nou trouv bann niaz tel ki. Ki traka ou pe gagn tou sa? Me mem ou traverse, ou retrouv soley, ou retrouv tou kiksoz, li mem parey. Yer kan lalinn la ti dan flou, ayo, la enn move sign, enn move prezaz. Ayo, tel zafer la, nou tann tel isi, nou pe tann tel laba. Me tou sela bizin arive. Laparol de Die dir nou pa inkiet nou de tou sela. Pa alarm nou de tou sela. Tou sela, li pou arive. Me nou, seki nou bizin inkiet nou, eski nou pe marse pou nou sov nou? Ki nou pe fer? Oubien nou pe fer plezir dimoun, nou pe gagn traka pou fer? Hein? Ki dir, ne soyez pas terrifiés par les signes du ciel. Mintnan, ki mo fami pou dir? Tou le lane, mo ti abitie al laba pou al manz dinn Nwel, me sa lane la, kouma pou dir zot mo pa pou vinn manz dinn Nwel? Me bann la kapav avoy enn bout lezenn pou mwa, me ki mo pou fer? Me parey kouma ou refiz gato Divali, parey kouma ou refiz gato, sipa, Pak, gato Mari, gato, sipa, lane sinwa, sa osi ou refize parey. Enn fwa par an ki gagn sa lezenn la, me bon, dan sipermarse, tou letan ena lezenn dan sipermarse. E ki ou pou fer? Ou pe terifie, ou pe per, ou pe gagn traka ki fami pou dir, fami kapav rey mwa lor leritaz, renons mwa, met mwa deor. À quoi sert-il à un homme de gagner le monde entier s'il perd son âme ? Ki nou bizin obeir? Nou bizin obeir à Dieu plutôt qu'aux hommes. La parole de Dieu, li dir, parce que les nations en ont la terreur. Zot, zot per tou sela. Zot, zot pe gagn traka sa bann zafer la. Zot pena la, zot pa afermi an Zezi Kris. Zot pena lape, zot pena lafwa. Zot pa konn le vrai Dieu, le Créateur de tout cela. Samem zot per, zot ena laterer de tou sa bann sign la. Me nou, nou pena pou per parski nou som dan le veritab. Amen. La parole de Dieu, li dir, car les coutumes des peuples ne sont que vanité. Vanité. Bonom Nwel, larb de Nwel, bis de Nwel, dinn de Nwel, zouzou, kado pou Nwel, ki ete la parole de Dieu dir sa, li enn koutim, li enn kiksoz ki vain. Vanité. Nou pe trouv sa enn bel zafer, enn bel larb de Nwel, lot soz la. Larenn bet li, larenn ki'nn dir, larenn dir sa la, li pa pou al mars dan lafoul pou Nwel, li mete so sapo. Hein? Hein? Larenn pa pou sorti. Me larenn pa pe sorti, me kot li ale? Voilà, donc, car les coutumes des peuples ne sont que vanité. On coupe l'arbre dans la forêt. Apre, ou pe dir koumsa lasesres, pa pe gagn dilo. Loksizenn pe diminie, pe gagn sipa kous dozonn pe detrir. Me, mazinn ou konbien larb de Nwel zot pe koupe tou lane, le 24, le 25, depi le premie pe koupe, pe koupe. E bann Premie Minis inn pran 2400 zarb, inn koup san sipa 97 zarb lor semin akoz trin, me lerezman Moris nou'nn replant 2400 zarb. Me laba pa koupe, pe koupe, pe detrir mem, lafore pe detrir mem, pe koupe mem zarb, pe koupe mem zarb, pe koupe mem zarb, apre zot pe dir koumsa, polision, pe dir saler pe monte, pa pe gagn lapli, pa pe gagn, me tou seki zot pe seme, zot pe rekolte. Aleluya. On coupe l'arbre dans la forêt. Ou pe rapel sa? Ou pe rapel sa, ou pou enn larb de Nwel, ou pou enn larb de Nwel? Ou pou rapel? Ou rant dan bwa, forestie inn mete pa gagn drwa koup zarb, ou bout kote, aswar ou pran sa, ou koup zarb la, ou amene, la enn moun kokin. La enn moun kokin. Komers partou. Pa ki dir zot pe pa selebre la, se pa ki Nwel, me se pa zot pe vann larb de Nwel la, ou pe aste. Aleluya. Li, dan so relizion, li pa fer sa, li. Sipozeman. Me selman li pe fer komers, parski li kone li pou kapav anbet ou pou gagn plas. E ou pe aste. Tou kalite model, sipre, sapin, filao, pou tou pos. Si ou pena pou aste, sipa 1000 roupi, ou kapav aste 500. Si ou pena 500, ou aste, seki pre pou sek la osi, enn ti brans la osi, li pou vann sa 25 roupi. Wi. On coupe l'arbre dans la forêt. La main de l'ouvrier le travaille avec la hache, tay li bien, dres so, koup so bann brans ki pou kot, ti li, pou li rant dan lakaz. On l'embellit avec de l'argent et de l'or, me mintnan, dimoun pena ase mwayin pou kapav met larzan, lor, lerla ki met bann girland, lor, girland kouler lor, met bann ti lasenn, ti lalimier, fer tou kalite dekorasion, met lor larb la so bann ti lalimier. Mwa isi, mo rapel mo ti fer li. Mo pa egzante, mwa isi, mo letan mo linorans, wi. Dekore, monte li sa. Ziska ler, met sa ti zetwal la, la. Letan finn met ti zetwal, pou la, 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 repous tou, remete, redrese. La parole de Dieu dir on embellit avec de l'argent et de l'or. On le fixe avec des clous au marteau, ki fer pou li pa tonbe. Pa bizin koup enn bwat, enn bwat, met li, met so kat soz la, tini li, fors, fors, apiy sa bouton, ki fer pou li pa tonbe. Zot pe rapel? Pe rapel? Mo pe trouv zot ladan la? Mo pe trouv mwa ladan la? Aleluya. Se ki laparol de Die li dir ki ete sa? Hein? Ki dir? Koz for. Se? Me zis Frer Guido ki pe trouv Labib la. Bann ser, zot kapav dir sa mo la. Ki dir? Se? Se zidol, se Die. Li pa dir se non. Hein? Se Die. Bondie finn fini dir ki ete sa. Se Die. Savedir se bann idol, se bann kiksoz ki zot pe adore. Zot pe met sa dan zot lakaz pou ador li. Eski zot pe konpran? Aleluya. Apre ou dir koumsa, non, ki ena sa? Die dir li pa donn so laglwar personn. E sela enn sar, ou pou pran enn sar, ou amenn dan ou lakaz, kot tou dimoun pou asize otour de larb de Christmas, nou pou sante Christmas. Hein, nou pou, non. Me ou pa pe rann ou kont ki ou pe fer. Laparol de Die dir ou, ses dieux sont comme une colonne massive. Li la pou enn gro kiksoz dan ou lakaz, enn gro zistwar ou met la. Dans le centre de ou lakaz, au milieu de votre maison, je ne mettrai rien de mauvais au milieu de ma maison, la parole de Dieu dit, devant mes yeux. Me ki ou met, ou pa pandan tout lazourne, tout lanwit pou get larb de Nwel, lanwit, regle mem, regle mem, regle mem, ou get laba, laba, ena 20 lalimier, mama al rod seki ena 40 lalimier pou fer pli zoli ankor. Pa vre? Pa vre? Pa vre? Souvenir, bann move souvenir. Sa, laparol de Die, li dir, se Die. Li dan Labib. Pou mwa, li ekrir se Die, e ena li met idol, me li met zafer sa, parski bann die la, se bann idol sa. Ou pran enn idol, ou met dan ou lakaz. E kifer ou pe met enn idol? Laparol de Die dir, quelle alliance y a-t-il entre le temple de Dieu et le temple d'idole? Ou lakaz inn vinn enn tanp pou sa idol la. Ou pe dekor ou idol. Ou pe anbelir ou idol. Li dir, zot ena lame, zot ena lipie, zot ena zorey, me nanye zot pa bon. Me li si parey, ou met enn idol, me ou ki pe bizin tini li pou li pa tonbe. Apre, ler kan inn ariv le 7, le 8, le 9, ou idol pe sek. Enn leve zet dan salte, fer ordir, fer polision ankor. Ramas tou sa salte la, al zete. Marsikoz inn plin, pa kone kot pou al zet salte. Ces dieux sont comme une colonne massive, ils ne parlent pas. Pou ki nek pou sante Merry Christmas ek sa pei la, li pa pou reponn ou. On les porte. Wi, parski nou bizin pey enn ti vann, nou bizin pey enn ti kat-kat, nou bizin pey enn dimoun, nou bizin rod enn taxi, nou bizin rod enn transpor pou kapav pran li, sarye li, amenn li kot ou. Parski li pa kapav vinn kot ou. Parce qu'ils ne peuvent faire un pas. Aleluya. Li pa kapav. Ne les craignez pas, ki traka ou pe gagne la, car ils ne sauraient faire aucun mal, de même qu'ils sont incapables de faire aucun bien. Aleluya. Et tout, nul n'est semblable à toi, Éternel. Aleluya. Alor Die ramenn nou. Ramenn nou lespri a li. Tu es grand, et grand est ton nom puissant. Qui ne te craindrait, roi des nations ? C'est à toi que la crainte est due. Car parmi tous les sages des nations et dans tout leur royaume, nul n'est semblable à toi. Maintenant, voilà kouma Die pou parl de ou, ki ou ete. Ou kontign fer li mem. Bondie dir ou pena nanye sanblab kouma mwa. Zot bizin ena lakrint pou mwa. Pa sa bann kiksoz la, zot bizin ena lakrint. Me ou kontign ena lakrint pou sa bann kiksoz la, me vwala ki Die dir. Tous ensemble, ils sont stupides et insensés. Mwa osi, mo ti donn non. Stupide et insensé. La preuve de leur vanité, c'est l'or. La preuve. Nou regard mintnan dan Ezayi, le chapitre 44. Mintnan, nou koz bis de Nwel. Li koz larb de Nwel, se enn bon bis de Nwel. Gato, nou pa kontan de sa, bis de Nwel, glase. Mama, pa aste enn bis de Nwel, pa aste enn bis de Nwel, get sa bis de Nwel la, pa aste. E pa aste la. Wi, bis de Nwel, dimans, ah non, landime, 25, dimans. Bis de Nwel, dezene an fami, e deser se bis de Nwel, bis de Nwel. Bis de Nwel, li sorti. Nou montre kot bis de Nwel, li sorti la. 44, le verset 15. Lamem zarb ki ou pran, ou amenn pou fer larb de Nwel la. Apre, ou al fini dan dife. Li dir, ces arbres servent à l'homme pour brûler. Ésaïe 44, le verset 15. Il en prend et il se chauffe. Il y met aussi le feu pour cuire du pain. Et il en fabrique également un dieu. Il se prosterne, il en fait une statue devant laquelle il fait des révérences. Il brûle au feu la moitié de son bois, et avec cette moitié, il va pouvoir manger de la viande. Il cuit un rôti, roti sotenn, et se rassasie, il se chauffe aussi et dit : « Ah, je me chauffe, je vois la flamme. » Et avec le reste, il fait un dieu, sa statue, il fait des révérences devant elle, sa vedir nou tou fer enn tour devan larb de Nwel, nou sant Christmas Carol, hein. Il se prosterne et l'invoque et s'écrie : « Délivre-moi, car tu es mon Dieu. » Lerla ki li dir, le verset 18, « Ils n'ont ni connaissance, ni intelligence, car on leur a fermé les yeux. » Paster pe ferm lizie. Bann ki pe dir ou pa ekout sa boug la, nou bizin fer Nwel, parski nou bizin selebre lanesans de Zezi Kris, li pe ferm lizie. Arete. Mo montre ou dan laparol de Die, pa mo liv, pa mwa ki ekrir sa. Mo montre ou dan laparol de Die kot sa zarb la li sorti, ki fer sa. E kouma ou ti pe fer li, ki Bondie dir ou stipid e insanse. E Bondie ankor finn dir, Die pe dir, « Ils n'ont ni connaissance ni intelligence, car on leur a fermé les yeux pour qu'ils ne voient pas, et le cœur pour qu'ils ne comprennent pas. » Il ne prend pas la chose à cœur et il n'a ni assez de connaissance ni d'intelligence pour dire : « J'en ai brûlé une moitié au feu. J'ai cuit du pain sur les braises, j'ai rôti de la viande et je l'ai mangée, et avec le reste, je ferai une. » Me kan ou get larb de Nwel, li enn zoli. Sa zarb de Nwel la, kouma li zoli. Me laparol de Die ki Bondie dir, li ete li enn orer. Enn orer. « Je ferai des révérences devant un morceau de bois. » Il se repaît de cendres, son cœur abusé l'égare, il ne délivrera pas sa vie et ne dira pas : « N'est-ce pas de la fausseté que j'ai en main ? » Ki pli kler ki sa, mo frer, mo ser? Ki pli kler ki sa? Eski la bis de Nwel, kot li sorti bis de Nwel? Touzour se lakoutim de bann ki ador bann idol. Touzour se bann koutim de bann druid. Lakoutim devan. Sa ti fer ki otrefwa, parey kan la desam, le 25 desam, le 24, 25 desam, se le zour kot le soley, sipozeman, li al fini, apre li pou repran. Alor, lakoutim de sa bann personn la fer ki zot ti pran bann gro bis, Christmas log. Today we are speaking about Christmas cake, Christmas log, where it came, the original Christmas log. Li pran enn gran morso de bwa, parski oparavan, zot pa ti pou manze lor bann trou gaz ou elektrik, ti enn espes de gro lasemine, ti ena enn sodron ki ti anpandan, zot ti kwi zot manze ladan. Alor, ti bizin parey kouma dimoun lontan ki nou fer, nou kwi dan, kouma apel sa, dan foye. Met dibwa, kwi. Alor, sete enn, nou apel li dan nou langaz enn foye, kot pran enn gro bis, met li pandan le 24 ziska 25 dimatin. Sa dibwa la, met li dan sa foye la, li bizin brile e li brile ziska le landime. Pourquoi? Et sur ce morceau de bois, zot ti fer bann ofrann, zot ti vers divin oubien de lwil, parski zot ti konsider sa dibwa la kom enn kiksoz sakre, kom enn die. E sa, li pou aport vreman dan lamezon, sipozeman le boner, touletan pou ena manze dan zot lakaz. Alor, kan sa dibwa la, li brile apartir di 24 ziska le 25, li kontign brile. Alor, touletan pou ena dife dan zot foye pou kwi manze. Se sa. Apartir de la, lerla, sa bis la, li sorti dan foye, li vinn lor latab. E nou demann bis, manze, bis, manze, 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 manze. Nou pa kone ki nou pe fer, me nou pe partisip dan bann kiksoz ki apel bann orer, bann abominasion, parski laparol de Die finn dir, avek enn bout dibwa, li pe fer enn die, e avek lot bout dibwa, li pe fer enn kiksoz pou kwi so manze. E li pa pe reflesi, mem bout dibwa, mo fer enn, mo pe kwi dife, mo pe fer dife pou kwi manze. Mem bout dibwa, mo pe fer enn die pou mo adore. Me zot inn pran sa bout dibwa, sa lespes dibwa ki zot ti pe mete la, parski zot apel li, li sakre la. Sa zour la, li sakre, samem ki pou gard lasaler, ki pou gard toultan pou ena manze, pou ena dife dan so lakaz, so four pou roule toultan, lakwizinn pou roule toultan. Alor, lerla, mintnan, latradision finn fer li sorti, e se kwi an relasion, an temwagnaz, an adorasion avek sela, fer tou dimoun ester, parski pa pou met dibwa dan dife pou asize lannwit. Ester, kouma dir, Bondie isi pe fer so le 24, nou pou met enn gro bout dibwa dan lasemine pou asize, pou sofe, non. Me mintnan, pou kapav fer tou dimoun, Lediab inn trouv enn riz, alor, mo aret fer zot met dibwa, me mo fer zot met enn, mo degiz li an anz de limier. Ester, zot tou manze. Tou manze. Eski zot pe konpran? Parski nou pena nanye a fer ni avek lark de Noe, ni avek lanesans de Zezi-Kri, sipozeman le 25 desam, ni avek bis de Nwel, ni avek donn kado pou Nwel, ni avek bonom Nwel, Santa Claus, enn gro manter, kouma souvan dir, kot to ete dan Labib? Li dir la kot Lediab pe dir amoun vini pou desevwar, pou koz manti. Li enn azan di diab. Li enn azan di diab. Me nou pa kapav swiv Lediab. Mem so konsey, li pe desann dan lasemine, lontan ti anbet nou, fer nou krwar sa desann dan lasemine. Me la, nou manti. Mwa, pa ti ena lasemine, ti ena lakaz tol, me nou ti panse, mo rapel ki nou fer, ti ena bann linpos lor laport. Bien ferme la. Alor, sa swar, nou met baton, pous la, koumsa, li kwinse la, nou pouse, kamarad defons vit, kas vit la. Pouse, pouse, parski bonom Nwel pou pas par sa linpos la. Bonom Nwel pou pas par sa linpos la. Bros soulie. Met soset anpandan pou gagn kado. Aleluya. Gras swa randi a Die ki finn afransi nou de sa mansonz la. Mo redir, pa bizin zis pou Nwel ki sipozeman zanfan pou kapav donn enn ti prezan, enn ti kado. E pa bizin fer li pou sa dat la, parski zanfan la, li kapav mal konpran li. Me ou ena tou lezot zour pou kapav, si ou anvi fer plezir ou zanfan, donn li enn ti prezan. Ale. Bis de Nwel, ki extra kan ou manz sa? Ou santi ou pe anvole dan ler? Ki pou extra? Kan ou manz gato, mo pa manz li pou Nwel, mo manz li enn semenn apre. Bis de Nwel, se bis de Nwel, enn semenn apre, ankor bis de Nwel. Mo pa met enn ti zarb, enn gro zarb, mo met enn ti, ti mem. Mo ve dir, Lediab pa vinn zwe avek nou. Li pa gagn letan pou zwe avek nou. Nou, nou pe panse nou pe pas enn ti letan, enn ti lamizman. Me a vre dir, nou pe al dan lanfer. Nou pe al dan lanfer. Alors, peuple de Dieu, voilà. Brothers and sisters, this is what is the meaning of Christmas. The spirit of Christmas is of the devil. Christmas log is of the devil. Christmas tree is of the devil. To give presents or to receive presents on this day is of the devil. We have talked about what is the meaning of the birth of, supposedly, the birth of Jesus Christ on the 24th, 25th of December, to what it is compared. It is compared to the birth of the sun god that the Romans were at that time, and still some are still doing these kinds of rituals. That on the 24th and 25th of December, the sun just dies and take birth again. And they say that the light of the sun, the sun is the light that shines all over the world. It is the God of light. And because Jesus Christ says he is the light of the world, so they took the truth, the devil took the truth and just mixed it with this lie, just to, how can I say, to manipulate our mind. That's it. And this is a lie. And if we say we are real Christians, we have no part in these things, no carols, Christmas carols. We don't congratulate or we don't eat any of these either have been given. We don't take it, bring it to our house, then we throw it away because the people will not know if you have eaten. They will say you have taken it. So we must not be ashamed to tell the truth. We must tell them we do not have any part in this festival, in this, how can I say, Christmas party and whatsoever. Be it our father, our mother, our grandparents, our whosoever, neighbors or co-workers, whatsoever, we must tell the truth. We must not be ashamed of our Lord and Savior, Jesus Christ. It's enough that we have been partaking in all these things. Now we must abstain ourselves from all these things, because God says, "You must be holy, for I am holy." So be very careful and just be a true worshipper of God in spirit and in truth. God bless you. Dieu li beni zot. Vwala, mo redir, seki finn resevwar set parol, al regard dan laparol, al relir ankor, demann Dieu ekler zot. Se pa mo parol, se pa mwa ki finn ekrir sela, se laparol de Dieu. Nou pa swiv sa bann koutim. Se enn orer, se enn abominasion. Ke Dieu li beni zot, peace be unto you, lape avek zot. Aleluya. Gloire à Dieu, merci Seigneur.